Ukuba lapho khona ngoba ulinuku njalo futhi kawunamahloni. Kofuza ukuba uyaziqatsha, kofuza ukuba uneme lapho khona ngoba ulinuku njalo futhi kawunamahloni. Hawe kufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha umama ngisale kanjena? Wekufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha ubaba ngisale kanjena? Wekufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha abazali bami? Wekufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha abazali bami? Isikhalo washiya empilweni yami ingalo yanyaka. Ngangikholwa ukhona ongasivala noma ngathatha iminyaka. Cha khona wafika ekhaya futhi wathi masufika yazi wezwakala. Wafika washiya nengozi engeqiwa ntwala esabhibha namanje. Ha, usizi ulakhelela luyayithunuka lezilonda ey'bhibhayo. Khona kuningi engingaxoxa ngakho, wena wakhanda intandane ngisele nje anginabazali. Kofuza ukuba uyaziqatsha, kofuza ukuba uneme lapho khona ngoba ulinuku njalo futhi kawunamahloni. Kofuza ukuba uyaziqatsha, kofuza ukuba uneme lapho khona ngoba ulinuku njalo futhi kawunamahloni. Hawe kufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha umama ngisale kanjena? Wekufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha ubaba ngisale kanjena? Wekufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha abazali bami? Wekufa unamahloni, wekufa unamahloni. Wawusibona yini isidingo sokuthatha abazali bami? Ngesandla sakho mina impilo yangikhulisa ngamandla. Ngangisemncane ukuthi ngifunde ukuphatha. Lokufo kwazuza abazali ngiyingane kwenza ukuthi kube mina ophenduke umzali ekhaya. Yazi kuningi umthwalo ungenhla kakhulu kijoka liyasinda. Mina ngibonga ngiphila ngoba ikusasa lami lifiphabele kalithembisi. Kuyangihlula sometimes ukubekezela, kuyangihlula kwesinye isikhathi kwele ukuthi angibalandele. Kumele sicabange imali singayidlele egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayiqede egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayidlele egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Ngithi wena ukhulele ekhaya ubuyingane ndubunakwa. Ngenhloso wakhuliswa ngothando ngethemba uyisibani kusase sizokhanya. Kuwena kwatshalwa inhlonipho, kwatshala nazo zonke lezi zinto ezizinda sempilo. Ethemba lokuthi uzolibheka ikhaya sakho masekhona sekuhlanganayo. Phindele ekhaya uhambe uyokondla. Ithemba liningi ngawe, ungakukhohlwa lo, futhi wena ngeke wayisola. Nase wondle ekhaya ungazitsheli, mukhipha khona wena usuke ungabheji, usuke usebenzisa amandla owaphiwe ukuthi wena usuzokwazi ukunaka ikhaya. Ingakho kumele sicabange imali, singayidleli egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali, singayiqede egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali, singayidleli egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni, ngoba abanye benu umsebenzi bophiwa abaphansi, besimali beqede banganini. Kunesizathu lento wayiwele kwena, ibinganikezwa omunye, kodwa wena bakuthemba. Babe nezifiso laba bantu eminyakeni edlulile, babuya sebebuya ngekuzimala yenhlanhla, bayifaka kuwe wena beswenza umathanda. Kunzima nokubona umyalezo wabo ukuthi babanginikele wena. Sebenzisa imali ngendlela, uphindele ekhaya, wazo kumele uwenze. Kumele sicabange imali, singayidleli egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali, singayiqede egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali, singayidleli egangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Toxic baby. Ukuba izinto eziningi empilweni yami zihamba ngentando yami, ngaba ngisekho lana, ngabe ngihlezi wami. Sengimane ngiyaphila njengoba sengidazi inkani. Ngangazitshela ukuthi ngempilo ngobe ngisalana. Ukuba izinto eziningi zihamba ngentando yami, ngaba ngisekho lana, ngabe ngihlezi wami. Sengimane ngiyaphila njengoba sengidazi inkani. Ngangazitshela ukuthi ngempilo ngiyobe ngisalana, ngiyobe ngisalana. Ngangazitshela ngiyobe ngisalana ngempilo. Ngangazitshela ngiyobe ngisalana, ngiyobe ngisalana. Ngangazitshela ngiyobe ngisalana ngempilo. Yazi ngokwendlela engangihlele ngayo, ngangibuka le mnyaka ukuthi izoshaya ngihleli kwami, ngikhomba ngophakathi, noma mhlambe ngikwazi ukuyinaka, kube ukuthi ayikho into engiswelayo, ngikwazi nokondla ikhaya. Kodwa manje ngathi kuphambene ney'fiso zami, kuphambene ney'mfuno zami. Impilo ingi-challenge ngenye indlela, ithi kimi, "Ndoda, sukuma, sukuma, fukuza, ungarelaxisa emhlabeni, wenyuka la." Akusahambi ngey'fiso, uhamba ngolwazi ne-connection. Kodwa ngilokhu ngicathulile, empilo yami sengihambile. Ukube kuya ngami ngabi khona la bese ngikhona. Impilo ilokhu ngibambezelile, mhlambe ngabe ngihamba ngemoto ne-mansion ngiyafoda. Ukube kuya ngami ngabe ngibala nalabantu ababizwa ngabakade. Ukuba izinto eziningi empilweni yami zihamba ngentando yami, ngaba ngisekho lana, ngabe ngihlezi wami. Sengimane ngiyaphila njengoba sengidazi inkani. Ngangazitshela ukuthi ngempilo ngobe ngisalana. Ukuba izinto eziningi zihamba ngentando yami, ngaba ngisekho lana, ngabe ngihlezi kwami. Sengimane ngiyaphila njengoba sengidazi inkani. Ngangazitshela ukuthi ngempilo ngiyobe ngisalana, ngiyobe ngisalana. Ngangazitshela ngiyobe ngisalana ngempilo. Ngangazitshela ngiyobe ngisalana, ngiyobe ngisalana. Ngangazitshela ngiyobe ngisalana ngempilo. Ngabe ekhaya mabekhuluma ngekhaya lami khonjwa isabathaba. Ngabe ekhaya kuba ngathi kuzukhisimusi makuza mina, jabule wonke umuntu ngoba ngiphethe into ezimnandi ngokuhlukahlukana, ngoba bayazi ukuthi unemali. Ngabe sebengibeka amabala, amabala, bethi mina ngiphakeme. Ngabe lisimeme ikhaya, ikhaya. Ngabe uMadlamini ukhuluphele. Ngabe ngihlala ndawonye, angithandi. Ngabe ngivakashelana mangekho kwami yorkandi. Ngabe ngiyagada ukuze mengibona ama-fans angangibangi. Ukube kuyangami, ngabe nakho konke. Mina manje sengijwayele ukwikhumula inkinga zami. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Mina manje sengijwayele ukwikhumula inkinga zami. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Mina manje sengijwayele ukwikhumula inkinga zami. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Kunesifungo engasifunga, Nkosi yami, ngathi mina mangiphumile ngifuna ukufana nenkinga zami. Mhlawumbe ukhona okumele aphilile, ukungibona kwakhe kuyomele asindile. Kodwa kanjani mangihlezi ngikhala, ngikhala njalo? Ngakhetha nokwehlisa izinga lokuhlezi ngibalisa njalo, nokuthi inhliziyo mikhala mina ngihleke ngiveze lo mhlathi, ngethemba lokuthi ngenye imini nami-ke ngizoba right. Ngivele ngibone ukuthi le mpahla zenhlupheko mina zingifanele. Ngifuna nibone ukuthi ngalena kokubalisa yazi kuyaphileka. Ngifuna nifunde nina, nifunde ukuyiqonda inkinga, nisodle phambi kwabantu, nifunde ukuyiqoqa. Mina manje sengijwayele ukwikhumula inkinga zami. Angiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Mina manje sengijwayele ukwikhumula inkinga zami. Angiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Mina manje sengijwayele ukwikhumula inkinga zami. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. I was what I understand it. Why you post inkinga sakho kwi-status? Ufuna abantu bahlena. Why usabalalisa inkinga sakho? Ofunda ukuphila ukhululeke. Bonke balenkinga kodwa bayithwale khanda. Yonke le mizi lezinkinga sayo. Ubona bekhala ofunda kwezakho. Nabo basazi ukuthi benzenjani. Impilo le ayibashintshile. Impilo le ayibashintshile. Ishone mina. Mina manje sengijwayele. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Mina manje sengijwayele ukuyikhumula inkinga zami. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Mina manje sengijwayele ukuyikhumula inkinga zami. Mangiphume ekhaya ngiyazishiya, mangifika kubantu ngivela ngihleka. Yazi njengoba ungibona nginje, nami ngangifisa ukuthi ngibe umpetha, nami impilo ngiyibambe. Yazi njengoba ungibona nginje, nami ngangifisa ukuthi ngibe umpetha, nami impilo ngiyibambe. Ngasola ngiyona yonke into, njengamanje sengiyibona idelele. Ngasola ngiyona yonke into, njengamanje sengiyibona idelele. Anginamaphupho nami yaphela, hayi ngoba ngizonibalisela. Mina impilo yangifundisa ngenye indlela eyami impilo, hlampe eyami impilo yabekwa ukuthi vele iyoba nje, ngoba ngazi ukuthi konakalaphi. Ngavele ngabona ukuphazima kweso, zashintsha izinto, yashintsha impilo, ngabona impilo ingwinya, ngazibona minza, ngazikhomba, ngazikhomba ngicwila, nginibiza ngiziba, ngabona kungekho velayo. Ngabe ngibuza ngifuna ukuthi aqhubeke undaba, angitshele lana kwenzakalani. Ngibone ekhala ngithinta lo daba, funa ngichazele konke, angichazele nanokuthi namaphupho funa ngitshele yaphupha kanjani. Yavele yakhala indoda endala yazi njengoba ungibona nginje, nami ngangifisa ukuthi ngibe umpetha, nami impilo ngiyibambe. Yazi njengoba ungibona nginje, nami ngangifisa ukuthi ngibe umpetha, nami impilo ngiyibambe. Ngasonda ngiyona yonke into, njengamanje sengiyibona idelele. Ngasola ngiyona yonke into, njengamanje sengiyibona idelele. Yazi njengoba-ke nginje, kodwa ungena ekhaya kugcwele itifiketi, hlobisile mina kangisebenzi, shuthi impilo yami ayinamsebenzi. Yazi kokuningi empilweni ebengikufisa ngikusebenzele, kodwa sekumane ngisho kushuthi ithukuthuku zami zaphumelizeleze. Bafowethu, ngangazi ukuthi ibhadi liyakwazi ukukokwalo. Ngithule nje ngibuka umdlalo phambi kwami likhiya ngezinduku zalo. Imuva lami libukisa ngami phambi kwabantu, ye angisazi umphumela wamacala abazali esikhathini esingemuva ngagezekanga. Badelela igceke likamkhulu, kwathinwa abadala, induku ayingenanga kubona, yazi kwashawa ingane ekhaya yimini inkosana, yazi kwaqalwa ngami, kwahlakane ngazalwa nabo abusasebenzanga. Ungibona nginjenje mina sengiphenduka umphupho omdala, impilo yangijukela nami ngazi kanjani, angazi we, angazi we. Yazi njengoba ungibona nginje, nami ngangifisa ukuthi ngibe umpetha, nami impilo ngiyibambe. Yazi njengoba ungibona nginje, nami ngangifisa ukuthi ngibe umpetha, nami impilo ngiyibambe. Ngasola ngiyona yonke into. Njengamanje sengiyibona idelele. Ngazibona ngibhukude ematshwaleni, ngazibona ngibhukude ematshwaleni. Ngasola ngiyona yonke into, njengamanje sengiyibona idelele. Toxic baby. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe, wanqaba. Ngamcela ngivulele ifoni yakhe ngokwakhe, wakhetha ukuyishaya phansi. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe, wanqaba. Ngamcela ngivulele ifoni yakhe ngokwakhe, wakhetha ukuyishaya phansi. Ngazibuza kuthi yini le ngaka efihlwa lana, bengithi siyathandana, kwazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza kuthi yini le ngaka yesifihlwa lana, bengithi siyathandana, kwazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza lokheli wangibuza le mbuzo engididayo, yengishiya nembuzo, mhlasimpe uyangiyuza lona. Sasingenankinga thina ngesikhathi kusayisiqalo, yazi usakujika okuningi, usalivala lolo hlangothi. Lapho ngangimfila mangimdinga, yena wayefika. Sizo lokuqala ngisho kuthiwa khona engiswela ngakho, yena wayesiza. Kanti usefihlele nduku emqubeni, amafoni akasafuniswa avule. Manje sengathi ngiyamsukela, mase ngicela umakhalekhukhwini wami. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe, wanqaba. Ngamcela ngivulele ifoni yakhe ngokwakhe, wakhetha ukuyishaya phansi. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe, wanqaba. Ngamcela ngivulele ifoni yakhe ngokwakhe, wakhetha ukuyishaya phansi. Ngazibuza kuthi yini le ngaka efihlwa lana, bengithi siyathandana, kwazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza kuthi yini le ngaka esifihlwa lana, bengithi siyathandana, kwazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza, ngakhetha ukumkhuza, kanti ngisamkhuza entweni encane, kungekudala usazoza nokhulu. Bangibiza ngegama likalokhuza, ngathi ngimfonela ocingweni, wangibiza ngegama lenye insizwa. Wathi uzungixolele sithandwa sami lana, ngathi ngenza iphutha, bengikhuluma nobhuti we-Uber, lo mntwana ungenza isithutha. Yini mubona mina ubona ubonani yini sengisidomini ngaleyo ndlela? Shotshwa nqaba nalento ngalela langa, enqaba nefoni lani mina isidomi. Thuli ngiyambuka nje phambi wami, wenza ngamabo. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe, wanqaba. Ngamcela ngivulele ifoni yakhe ngokwakhe, wakhetha ukuyishaya phansi. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe, wanqaba. Ngamcela ngivulele ifoni yakhe ngokwakhe, wakhetha ukuyishaya phansi. Ngazibuza kuthi yini le ngaka efihlwa lana, bengithi siyathandana, kwazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza kuthi yini le ngaka esifihlwa lana, bengithi siyathandana, kwazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza. Yengithi please ngicela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana, ngiyazi izwi lendoda lizwakali. Please cela nizwe iside lami, ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lana, ngiyazi izwi lendoda lizwakali. Sawubona wenkosi enkantolo, ngiyanibingelele egameni lomthetho noma ungenafefe. Kasikhulumeni le ndaba lethi isuka kude, kayiqali namhlanje. Njengoba ezobika manje, yimi nowabika kuqala. Nathi kangiphindele ekhaya, ngihambe ngiyokhuluma naye. Umvuzo wenu lona weyisa ngamabomu bese mangelagasidlodlo. Sacela singayijiki le ndaba. Kahle kahle lana mfowethu, imini ohlukunyezwayo ngineyibazi. Ngephutha nje lilodwa ngeqiwa okudinwa, ngambeka isandla, seniyangibopha khona nalapha ngimile phambi komthetho. Kodwa uma kwenzeka nolami udaba nulubheke, ngoba ngiyofela emanyaleni. Umthetho ugadla nganxanye, siyayiboshelwa into engekho. Ngithi please, ngicela nizwe i-side lami. Ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lami. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali, please cela nizwe i-side lami. Ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lami. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali. Yazi le ndaba njengoba inje, khona lapha ivela khona, isinongwe kakhulu manje, khona lapha iqala khona. Owesilisa ngikholakala shuthi mina ngifela lokho, ngoba phela uyena nomndeni wakhe laba abasusa umshophi. Ingane engayikhokhela uyena-ke, ngazilobolela, kodwa endlini manje sengishaya umthetho ongalalelwa. Beside lokho, nomunye wesilisa ingane uyangondlela. Angabe ngibuza kumndeni wakhe, bonke bayangisongela. Yazi-ke emuva nje abese maningi-ke lama-vacations. Ngithule ngibuka phambi kwami kwenziwa ama-preparation nama-prepas before the actual party. Lana iministry ngibamba ithombe zasemahhotela engashuthwa ngomninizo. Lo mthetho kanti ucheme kanje, mina ngisenkingeni, ngifaka lasigonyela. Sacela nibheke nganeno yelamisatini libheke. Ngithi please, ngicela nizwe i-side lami. Ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lami. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali, please cela nizwe i-side lami. Ngiyazi ube selishile lakhe, please ningawathatha ama-side lami. Ngiyazi izwi lendoda alizwakali. Ngike ngathanda kwangangisebenzela, ngaluthwa uthando kumina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Yeah, ngike ngathanda kwangangisebenzela, aluthwa uthando kumina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakho thandweni. Uthando lami likalelwa isikhathi kusuka manje, ngeke ulithole lonke. Ngafunda isifundo ngale nkathi beluthi inhliziyo belithatha lonke. Benginokuthanda abantu kakhulu, ngibabeka phambili kunami bona. Manje kuphelile konke lokhu, isikhathi nothando kubuyela kumina konke. Hayibo, mina ngiyala, ngeke bokete. Leso sitimela nagcina ngisigibele sesaba yi-past tense. Imithwalo eminingi ngiyihlehlele ngoba ngifuna ukuhleleka. Angifune lutho luzongikhaphela emagcekeni wokulutheka, yeah. Muza kumina, ngicela uyibheke, muza kumina, ngicela uhleleke. Bazi ukuthi ngiqhamuka kuqala kunawe, wena uyalandela. Ungakhululeki kakhulu, wazi nesikhathi siyakushodela. Ubuhlungu bokuthanda ngalena kokuthandwa ngiyabazi bungishodela. Ngike ngathanda kwangangisebenzela, ngaluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Yeah, ngike ngathanda kwangangisebenzela, aluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Nami ngithanda kakhulu, inkinga yami ngithemba kakhulu. Yazi angithande into yokuthi ngibeke ithemba lami komunye umuntu. Kodwa kuyalazi nesithunzi, uma lifika kumuntu lifike limenze isithutha. Nama ngithanda ilento yokuthi yelele, ngithande kakhulu. Thanda uhawukahle unesithunzi, ingane yami manje iyavuthwa. Dala ungithusa ngikubuka mina manje, ngeke wethando ngiyakuthuba. Ngcono ngeke ingqondo ibuse, mhlampe yona ngeke ingiduse. Uthando nesikhathi mangikubuyisela kumina, ngiyazi ngeke kwangithusa. Iningi labantu engabanika inhliziyo yami ke bona bahluleka. Iningi labantu engabaphakela uthando lami ke bona baliqaphela. Baliqaphela lena emeveni ahlabayo, lapho uhlala khona nginohluleka. Mangabe ngijuba lento, ngicela ningangixeki ngoba ngike ngathanda kwanga ngisebenzela. Ngaluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Yeah, ngike ngathanda kwanga ngisebenzela. Aluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Ebukhoneni bonyezi buyadeda ubumnyama, nangabe usebumnyameni ungakulwela ukukhanya. Ebukhoneni bonyezi buyadeda ubumnyama, uma ngabe usebumnyameni nawe ungakulwela ukukhanya. Mangabe usebumnyameni ukhanya ubukwe izwe lonke, ngoba kuyeza ukukhanya. Ubukwe izwe lonke, ngoba kuyeza ukukhanya. Engithi khanya lapho ukhona, izandla ziyageza namakhono okuzamayo. Musukhala khala ubuyele nganeno, ubumnyama uyabuchelela mugobhoza inyembezi. Engapheli uma ungaphezi, kancane kancane uwena ozidudulayo kule stress esingapheli. Oh yeah, ukube nguwena bengizokhala ngibe ngiyakhona. Kube nguwena bengizoyeka ukulokhu ukhala ngokuhlupheka. Ukube nguwena bengizofita ingqondo ihlala i-positive njalo. Ukube nguwena bengizokuyekela ngeke ngikuyeke. Ebukhoneni bonyezi buyadeda ubumnyama, nangabe usebumnyameni ungakulwela ukukhanya. Ebukhoneni bonyezi buyadeda ubumnyama, uma ngabe usebumnyameni nawe ungakulwela ukukhanya. Mangabe usebumnyameni ukhanya ubukwe izwe lonke, ngoba kuyeza ukukhanya. Ubukwe izwe lonke, ngoba kuyeza ukukhanya. Yazi-ke ezinye izinto ifuna ufase inkani nje kuphela, ungayihlukumeza. Ezinye izinto yazi zikhuliswe into encane kanjani, sifuna uyisukumele. Ngiyazi kuningi, ngiyazi kuningi, kuningi ingane yakwethu. Ungavumi ukuhluleka endleleni yakho, ukhumbule ukuthi woqaleleni. Leyo nhloso iyona kanye ezokwenza empilweni ugcine usuphumelela. Ungabanaka abakushiyayo empilweni, unelakhi ibanga ekusamele uliqede. Uyomele usembe uze ukufunde nokubekezela. Impilo ayihambi ngale ndlela ofuna ngayo, kuyosiza uze uyihlaziye. Uma suphelelwe abantu bamemezele, ngoba umuntu ngabantu lokho ngeke kuphele. Ebukhoneni bonyezi buyadeda ubumnyama, nangabe usebumnyameni ungakulwela ukukhanya. Ebukhoneni bonyezi buyadeda ubumnyama, uma ngabe usebumnyameni nawe ungakulwela ukukhanya. Mangabe usebumnyameni ukhanya ubukwe izwe lonke, ngoba kuyeza ukukhanya. Ubukwe izwe lonke, ngoba kuyeza ukukhanya. Sebenza kanzima ngoba ikhanda, ngoba kuyeza ukukhanya. Amantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Hayi, maningi amantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Ngakho ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Esikhathini edlule ngifuna njengawe, yazi kwakunzima kanjani. Ngihambe ngizula ngifuna nothando kodwa engatholakali. Ngangilokhu ngizibuza ukuthi kanti egcineni mina ngiyothola njani, ngoba isicelo sami beshaya indiva futhi ngempela bengasinaki. Yeyi, lapho kwakunento engihluphayo eyayenza ukuthi ngishintshe amantombazane, ngashintshe ngalena kokuthanda ngoba ngizama ukuthola ikhaya lami. Kwanenhliziyo ephukayo njalo uma ngabe ngakuthole ngikufunayo, ngangigcina ngumuntu ongazazi, umuntu ongangazi ukuthi ngifunani. Amantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Hayi, maningi amantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Ngakho ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Yazi ngizibona mina ukuthi kwafika wena empilweni yami kwashintsha, manje sengiyarizini ukuthi ophusile eceleni kwakho uyangidinga. Wedali kubonga mina endisothandweni nami senginasisizinde, engabe ngiyopopha nini ekugcineni nami ngikwazi ukufeza izethembiso. Ngifuna ukuba indoda kuwena, ngifuna ukwenza sure awisoli ngesinqumo sakho, angifuni ekhanda amahloni kuwena. Ngifuna ukuba le ndodo awuyiphuphe emaphushweni. Hayi, maningi amantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Hayi, maningi amantombazane ngikhetha, akhetha wena ngoba ngazi ngizokumela. Ngakho ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga, isicelo sami wasatha futhi wasamukela.